Iawn, croeso nôl. Bedwyr a Gareth o clwb Jiwdo Pellennig. Fatha 2 wers diwetha, da ni wedi gwneud un tafliad a rhoi mewn cyd-destun yn amddiffyn. Y wers yma wnawn ni gyflwyno chi i dafliad arall, tafliad gwahanol. Felly, os ydych chi'n cofio, oedd y dafliad diwetha, o'n i'n lluchio Gareth i cyfeiriad lle oedd yn glanio ar ei gefn yn i'w mynd nôl. So hon, okay. Yn Jiwdo hefyd, mae gen i tafliadau sy'n mynd dros y pen a dros yr ysgrifau. Felly, os ydym ni'n gychwyn yma, dwi'n byddwn ni digon o le. A o goshi dyn nhw hwn. Felly, unwaith eto, o'r cyfeiriad arall. Iawn. Felly, wnawn ni dorri fel lawr, mewn i gamau chydig bach haws i chi feddwl. A gewch chi fynd i drio fo mewn clwb Jiwdo. Nid yn erbyn nain a taid ddim yn gyd o ty cys, okay? Felly, yr un peth a dafliad diwetha, cam cyntaf di torri cydbwysedd. Okay? Dych chi ddim eisiau camu mewn i'ch partner efo i gydbwysedd o'n gryf, achos fysa'n gallu just pigo chi fyny a lluchio'r lawr. Okay? So, dwi'n tynnu fo ymlaen, chydig bach. Mae braich yn mynd tu ôl ac ar i'w regis os dwi'n gwisgo kit Jiwdo. Os dwi'n gwisgo trwsus arferol, sy'n jyst mynd ar top trwsus. A wedyn dwi'n troi i wynebu yr un ffordd am partner. Mae'n traed ni'n gwynebu'r un ffordd, a mae'n pennau ni'n gwynebu'r un ffordd. Okay? Dwi'n tynnu fo'n nghefn, a wedyn dwi'n jyst yn codi a drosodd â fo. Okay? Unwaith eto. Iawn, so torri cydbwysedd, braich rhwng y cefn, a troi'r un pryd, plygu coesau, fyny a lawr. Okay? Neis ag araf i gychwyn. Dwi'n gwneud o gyfeiriad arall, chi gael gweld. A wedyn un o'r cyfeiriad yma, fel chi'n gweld beth mae'r llaw yma'n neud. Okay. A regis. Iawn, gwych. Felly dyna o goshi. Mae'n dafliad nerthol oherwydd mae'n mynd yn uchel. A wrth gwrs o'n i'n gwneud yn araf bach ar Gareth yna, achos yn amlwg, da ni jyst yn dysgu chi. Os da chi'n lluchio rhywun yn gryf o hon, does dim llawer o siams yn nhw godi, oherwydd mae'n galed. Felly, rhoi hon mewn i cyd-destun hunan amddiffyn nawr. Felly, tro diwetha wnaethon ni jyst wneud punch a wnaethon ni tu allan punch. Tro yma, da ni'n methu am ryw reswm a da ni'n mynd i fynd tu fewn. Be dwi'n golygu tu fewn ydy, yn fama, dwi'n mewn peryg o gael punch arall yn hytrach na tu allan. Lle ydych chi ddim eisiau bod, ond weithiau, dyna sy'n digwydd. Okay? Felly mae Gareth yn ymosod efo jab, dwi'n ysgoi. Ond, mae'n un da, mae hwc ar y ffordd, bam. Okay? So. Okay. So dyna fydd y symudiad. Mae'n i dorri fel lawr yn ddarnau bach. Punch yn mewn, braich fe yn erbyn garddw'n Gareth, ond mae angen hon yn rhydd arno fi mwyn gallu ymdopi efo honna. Ond rwan dwi wedi gadael hon yn rhydd a mae'n mynd i daro fi eto. Okay, so lot o bethau chi'n mynd ymlaen. So punch yn mewn, croesi hon fyny yn barod i gymryd lle fel bod hon yn rhydd. Rwan dwi'n mewn rheolaeth o'r 2 fraich. Iawn? Dwi'n rheoli pob peth yn fama yn y canol. Mae gennych chi bethau fedrwch chi wneud yn fama. Os dyn nhw'n ddidrw go iawn, mae'r pen, neu pen glin, neu be bynnag. Iawn? Cymwch afel, ewch mewn yn agos, achos ydych chi allan o'r peryg y punch wedyn, a braich rownd, a lluchio. A ni'n gwneud o'r ochr yma, Gareth. So, punch, trwad, lock. Okay? Rownd, a drosodd. Iawn, so neu ddangos ar cyflymder llawn, a wedyn dyna fydd diwedd y wers yma.